Ces kuv txuj hais lus kws kuv ua txhua txhua hnub nawb, txhua hnub ntawm kuv ces yeej ua li no xwb kuv cov phooj ywg. Nej nyob rau sab ntuj tim ko nej puas ua hauj lwm li peb ua no los? Nyob rau tim peb no ces sawv ntxov los yuav tau ua hauj lwm li no, tej hnub los yuav tau ua tej yam es tej hnub yus ua ua li no ces yus sab sab nws zoo los yeej tsis tau qhov qhua na. Ntawm no ces kuj yog ib txuj hauj lwm kws kuv nyiam heev na hos.